Palumm'è Uvetti è Orsu Leonu, è a sò, è a sò chì hè ora di scambià i spichjetti, ma chì vulete? Stamani sò andatu in Bucugnà, aghju vistu u mo amicu Pierdo, Pierdo Ramizzoni, hà dettu aghju una suluzione per tè, Orsu Leonu, tè, figliuletti. Allora da quì vi vecu ancu megliu, da quì vi vergu micca, ma da quì vi vergu ancu megliu, vi vergu ancu megliu. Po, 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 mi piace ancu a miseraccia, chì belli spichjetti quisti, mì. Aghju da vede ancu a luna nant'à a piaghja quì. È vergu megliu da quì, chì quì vergu megliu. Vergu ancu megliu chè tutti quì avanti. Vergu, ùn hè chè u tempu chì ùn vergu micca, l'istantinu ùn vergu mancu eiu. Avà turnemu à u ghjimmu. Era pà dì vi chì l'8 di ghjugnu i Tarucconi anu da ghjucà una pezza di teatru burlescu, in lingua corsa chjamata I Spartimenti. È noi spartaremu una serata di risate in lingua corsa. L'8 di ghjugnu à u Spaziu Diamanti in Aiacciu à 8:30 di sera, hè intrata libera è di rigalu, hè sicura perchè hè a festa di a lingua corsa, allora a vi rigalemu. À prestu, amichi!